Ma lake klardak nangji, chokdak nangji. Lasi eviction si nangji pusi itum hanglo sarlanglo. Apotsi haladak ke kaningje ui alam avelo. Kaningje ui alam avelo, tharle noi alam avelo. Katharleji aphan cheparai un nangpo lapen komantusi katharleji ma ta thanpeklar un nangpo. Lapen kaprek alam ke kaningje nangji athai si avelo lake. Kachingvaiji alam si avelo. La-an avelo ningje dun nangji ke lapen le akaprek atovar sui peng pulo tangte lake keklem kangdung telo pusi rat ke hokthip nangpo. Kachingvai ke nang avelo lake. Isi alam latum keningje do hedi latum Karbi Anglong he, latum isi pulo latum abangke la PGR VGR along ke abangke council pen chot kali, state ke central alam ta do, lapen laso ke court pen ta alam nangji pulo. So, kutha nangji pulo pulo. Court pen alam nangji, son pen nangji pulo, non kapathilo lake. Kapathi chot alam lo, te haladak Phelangpi along, kachesong along pi pulo than nangji dak ante. Pi aphansi chingvai nangpo nang hang lo ante. La-an kaphere jongsi klem haihe klem thekthe pulo tangte hadak vangvedet nangji le. Pini rat kachesong, rat akar-i kemang aphuthak keklem kapachun thektheji aphan tovar kachepanji alam si mandet pulo lake. Seta non ke haladak kachingvai aklam si hangji apot hadak si klangpo. Lapen la PGR, VGR pu alongle along ke pini Supreme Court order nanglang ta, hoson nanglang ta pu abang lake, son suri kapathi lake. Hala Supreme Court pen order amatsi lake paklar-elo dak ke. Eviction ke dak ke klemphi klemphi nangji ahokpet ke. Aron ateng ke. Monit atum hem kachikim ke chenglo pulo tangte eviction klemphi nangpo. Abinong et ke kethekthelo. Laso PGR along komantusi dak hem nangchikim ke cheng ma halaso ahutsi eviction klemphi nangji pulo. Kechokchelo lake. Lasi non ta dak aron penang an do dak. Dak longle phelang piji pusita komatne Scheduled Caste, Scheduled Tribe pusi pulo. Jasemet Karbi Anglong arlo ke lake tribal area apot jasemet inglong aso atum aphan, tribal atum aphansi komatne longle phelang ave pulo tangte piji sita pinangpo. Seta dak ke PGR anparta tribal area pulo tangte PGR pen lang sita tribal area pen le lang sita dak ke longle phelang dak ke kelong nangji aron amatsi ave lake. Council chepherang nangpo lake. Lasi sonni chepherang nangpo, dak Sixth Schedule ta ot nangpo lapen PGR, VGR aron ta ot nangpo. Anke Sixth Schedule pu tangte council si hemphulo ke ante. Lalo council si chepahemphu nangpo lapen eviction klemvek nangpo lahelo. Ethe nang ningje thulang ya. Hala PGR, VGR along eviction nangji pu alam abangke la court order nangji nangne pu abangke ahokpet alam abangke lake chepachong chotlo. Angbar alam neli hem apatta ke neli alongsi dopo. Penap haladak along bang he longle nangchithi pai inut banghini bang pulo tangte neli ke holo si plungpitpo ke. Di, lason athaksi hala Karbi Anglong alongle hemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council henlo pulo ke. Lasi dak ke komatne aphan chingvai dam nanglang, chethan dam nanglang, alam le damdelo ladak ke. Lake kapathe aphan cholo. Athema haladak alongle PGR pulo ke ante. Professional Grazing Reserve pulo ke. Hala marat mareng hadak kapangreng. Kapachopan adim mati ladak. Lasi haladak abangke thurphut si non matle bulldozer pangjar thek alangtum along ajakong dolo, council kachari atum along. Lake ahokpet alam lo. Alanglitum alongsi non ajakong dolo. Lapen neli isi alam pu ingtung non charibom atum. Athe non a-situation ta alanglitum dobom si kepholo ke. Lasi non charibom CEM pen chenglok, EM, MLA lapen MP atum. Jongsi la PGR, VGR alongle eviction thekthedet pulo tangte Karbi Anglong along nanglitum charitik abangke eviction pu alamthe nangli inghup pensi barbedet nangpo. Nelitum abangke. Athema daksi akenangsot nelo ke ante. Karbi arong konat eviction amre de lale ka-success kali ke. Athe ilitum ahokpet abangke, ilitum Karbi hijat pu akangjinso pen alanglitum do pu tangte, konatne reserve poi sitame don thi don pho dokok ke hala ke, asapso exempt undet tahai mene. Ilitum chingki chethan pen. Si alam si neli kipulo. Sitame non abangke keklemvek nangji akam si klemkle pulo tangte alanglitum charitik abangke eviction pu alamthe abangke ningje ta ningje nangnelo lapen klem ta klemkledet nangpo pusi nelitum abangke pachini ingtunglo. Si la court pen order nangji pu mati, la sar kepangchu alongle, Kheroni Don Bosco along chehoi pu chekoi not lo, alongle, inquiry si bodi, hala ke court pen order dam dam. Klemkle ke ante. Na, ningkan lo kubor klemkle. Hayat lo, case. Athe Karbi alongle pina. Sitame nangli la Karbi alongle Karbi atum si kedo adim pulo lake court pen order nangji latum. Eviction ji pen apor en latum. Bulldozer ponlo patong damlo. Te arnisi Sarthe Kramsa di, konat konat be adim. Jilangso. Jilangso along. Court pen order dolo mati la. Ave mati. Kepachobei alam abang ke. Ithe alam arjung itum lang. Penang anat rat atum kachethan do la PGR, VGR alongle along sitame non-tribal atum patta kelong dopiklo pusi pu. Lasi, la kopuson pensi non-tribal atum longle patta kelong loklo labangso aputhak pilo puji. Komat aphansi adai pi ingtung nangli. Patta kelong lok alam abang ke jasemet ke neli ke thek theklongle lang. Seta jongsi pherangke atum ahin pen thanlo jongsi pidetlo pusi pulo. Lasi jongsi pidetlo pulo tangte lake joijoi pen de-reservation keklem asai ne cheklem ronglo. Lake reserved area mate ahokpet ke di. Lasi de-reservation, reservation kangthan ke laso akeraikom abang kangthansi klem ronglo lake. Lake komantu akai ahutsi klem, komat kachari ahutsi klem ma lake target nangkokpo. Laso de-reservation keklem ta la aron do ahokpet ke. Ako jasemet ke itum Assam Land and Revenue Regulation Act le kelang reding kali. Ahokpet ke. Dak ke itum inglong arat alongri ke mati ho. Lasi inglong arat alongri lo pulo tangte longle ahemphu si council lo. Council si longle ahemphu lo pulo tangte dak eviction klemji klemkle ta council arideng alongsi jakong ta dolo. Non pine Supreme Court nane High Court along lahai pathi tam reng chokchelo. Ha High Court alongle lam chedan dam sita High Court pen order kevangji ke council angkang along alongle aphuthak ke council si ahemphu lo pusi order ta vangji heklo ro lake. Oh, jonghe le lam chedan dam sita court ke lasi pipo, council si ahemphu lo pusi pipo. Lasi eviction keklemji keklemkle ke lake council arideng alongsi dolo. Lapen jongsi klemkledet pu pathe ta pulo tangte lake keklem haihelo. Lapen Hanse tangte ta pulo. La non jongsi klem haihe pulo tangte lake latum ke keklem haiji atum kalilo. Lahelo angke keklem ke.